E tutto stu tiempo ce vo pe fa stu biglietto. E nu mumento, signò, ce stanno ate perzone annanze. E jammo bello, ja, che 'o spettacolo accummencia. E già, andiamo, e che muscia Maddalena, Maddalena, chiamo vicino e chi prende, Maddalena, Maddalena. Poi è bello? Bello, semmai è bella. Veramente non si capisce questi, comunque. Ah, signori, sentite, mamma voleva la femmina, papà voleva un maschio. E sì, dato due mi sono d'accordo a tutte e due. Bravo! Ecco, potete passare? Ehi, mamma mia, allora, stiamo bene. Sentite, ma qua veramente non si capisce niente di più. Veramente si è perso proprio il senso della cavalleria. Sarà proprio che i cavalli non si portano di più. Ma veramente si è persa la cavalleria. Ma che schifezza è questa? Ma non capisci in che monte di fiamme! Scusate, non potevo venire poco prima per fare sul biglietto. Signori, io ci potevo perdere la casa, ci fatto le corse e mi ha bruciato il cervello! Eccomi qua! Niente paura! C'è Totonno Pompiere, una pompata di qua, una pompata di là e io mi salvo dall'aldilà! E fiamma rossa! Ma quali fiamma? Come? Mi hanno seduto a bruciare! Signor Pompadour, state calmo, state che ci dite che mi ha bruciato il cervello. Ehi! Tu! Sappi che a Totonno Pompiere niente sfugge! Ti tengo in Reggio Napolitana, io la segala! Io sono un vigile H24! Madonna, ma tu hai paura di padrone? Sempre! Ah, ma che bello mestiere che fa signore! Avrà ragione la vaiassa. Uè, vai a saccare. Io sono Concettina Pompadour, sono francesana, mica come a te, sta mezza femmina per combinazione e su che siamo sbagliati, oh vero po'? Vicino a me, metà per proprio combinazione. Vicino a me mi sono sbagliato. E di che sogna, e di che sogna, che passa tutto quanto la faccia tua, la faccia tua, la faccia diventare una calma musicale. E fammi sentire sta musica, dai! Calma, calma, signore. Signori! Calmatevi! Ah, e non mischiate il sacro col profano! Attenzione, io vado, ma sappiate che Totonno Vigile è sempre vigile! Attento, com'è bello quell'uomo, com'è bello. Uè, e tu non stai da me! E allora fa mettere la nata. Senti che oggi c'è particolare affluenza pubblica, eh? Certamente. Stasera ci sono di scena i napolitano. Sta cominciando! Un attimo, prima la donna che poi Italia di Acerra. Questa è una serata speciale perché siamo collegati in Mondovisione. Un saluto particolare va ai nostri concittadini napoletani all'estero. Con sommo piacere che vi presento questa sera su questo palco la compagnia Napolitano che è lieta di presentarvi lo spettacolo I Song Napolitano. Signore e signori, buon divertimento! Ma chi è lei? Cosa vuole? È vero che siamo collegati con l'America? Sì, siamo collegati con l'America, ma lei qua non può stare. E Vada via. allora vi prego, ci sta Sara Turtelli in America, facetemi cantare una canzone, così avete, e poi saluto. Ma che, prego. ma che cantare? Ma se ne vada, mi faccia il piacere, ma che cantare? Vada via! Ma io solo una canzone voglio fare e non saluto. Ah, ho detto di no, vada via, smamma, shock, shock. Eh, ma che stai facendo? Una gallina? No, sto cacciando un'oca. Ma non finisce qui. La faccia pure io, la fa pure io. Se, se, mi fa vedere lei, è arrivata Santa Lucia. Beh, signori, torniamo a noi e scusate per l'imprevisto. Allora, ciò che offre lo spettacolo questa sera è un panorama di frammenti storici su Napoli e sulla canzone napoletana. Adesso voglio farvi una domanda. Qualcuno di voi sa come è nata Napoli? Nessuno? Bene. Allora chiudete gli occhi e con la magia del teatro torniamo indietro a 3000 anni, all'origine della fondazione di Napoli. Sì, la nostra Napoli, fatta di misteri, miti e racconti, che ha le sue origini in una leggenda molto nota e molto letta da tutti. La sirena di Partenope. La leggenda vuole che la città di Napoli, detta anche Partenope, sia nata come per incanto coppa una spiaggia deserta dove andò a morire una bella sirena che appunto si chiamava Partenope. Partenope, sirena morta per amore di Ulisse. È brutto morire per amore e non è per niente vero che dopo essere morti profumiamo di violetta. No. Il morto per amore feta come a tutto l'atimurt, se non di più. E così avvenne anche per quella povera sirena che faceva come una sardella qualunque steso sola una giornata sana. O fieta passava boschi e strade e la gente si domandava ma dove diavolo poteva mai venire tutto questo feto? Finché a un certo punto si faceva innanzi una vecchia che diceva abbassa la marina, ha visto una specie di pesce che spanne tutta attorno, un fotore! E la gente accorreva a centenare, a migliaia! E intanto quella povera creatura, mezza femmina e mezzo pesce, stava sempre là. E la gente si addimandava, e che facciamo? E che dicimmo? E beh, certo qualcuno potrà pure togliere quella specie di pesce dalla terra. E intanto il tempo passava. E allora c'era chi cominciava a venire con le famiglie, qualcuno che cominciava a costruire anche le prime case. Un monaco aveva a costruire pure la prima chiesa. E così nascette pure il primo mestiere. Kill veniva i limoni squaramuti. Chi l'altro veniva i cozze che appena pescate. E chi l'altro poi, ancora più furbo, veniva i cozze che appena pescate che i limoni spremuti a coppa. A catavere, ma da come sono belle questi cozze! Pure io mi faccio venire stamattina, sono appena pescate! Il problema è che il problema è che il tempo passava e niente cagnava. E chi è? Chi è che deve togliere quella specie di pesce dalla terra? La popolazione! La popolazione! La popolazione! Ma ci pensasse l'autorità! Tocca a me! Tocca a te! Tocca a re! Tocca a me! Tocca a te! Tocca a re! Sono cambiate le popolazioni, come pure le dominazioni, ma 'o fieto sta sempre là. Napoli, 3000 anni di storia. Prima illuminazione pubblica al mondo. Primo teatro lirico al mondo, il Teatro Real a San Carlo. Prima ferrovia Napoli-Portici. Prima università partenopea, la Federico II di Svevia, anno 1224. E tante, tante altre cose, come le canzoni napoletane, che sono state e sono cantate ancora da tanti artisti e tradotte in tante lingue. Napoli è una città curiosa, è un teatro antico sempre aperto, ci nasce gente che senza concerto scende per strade e sa cantare e sa recitare. Insomma, Napoli è un palcoscenico. Capovica una voce la stesa, e maestra che donna fa spesa, la carretta che tiene campagna, l'accompagna per tutta la città. Una schiasse con rossa e con gialla, sa presenta che musica con balla, mazzanilla che sta una calanza, rotte scarse e non può sapere. Scene tragica, mentre se ne esce, ne sente cantare. Na, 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 acqua fresca di sale. Mondovica sa fare una festa, passo l'uomo quattrini a canista, come arriva una giornata per straniera, che succede con Gino con lui. Carolina si scicca con Rosa, e lei insiste ma che lei è gelosa, con un uomo cantando in piccola, sti due sono sono torna a morire. Scena comica, su scena tragica, mentre se ne esce, si sente cantare. Na, na, Si 'a regina d' 'e femmene. Eh, ma tu 'o ssaje ca 'a rosa tene 'e spine. O profumo del sole, ma ca non c'è niente. Comme sei poetico, che. E tu comme si bella. Ma insomma, 'a me che vuò? Voglio sta sempe cu te. E io no. Signore, e pecché? Dimme ca me vuò bene. Tu, tu, tu stai malato di fantasia, ma mi lasci in pace, dai. E non posso. Pure si so' cchiù gruossa, comme se dice, l'ammore nun tene età. Ma non è perché, perché non sei il tipo per me. Ciao, Pino, mangia io. E nun parlo cchiù. Nun parlo perché tu si' na cosa grande pe me. Tu si' na cosa grande pe me, na cosa ca me fa 'nnammurà, na cosa ca si tu guarde a me, m'ammore accussì, guarda n'ato. Vurria sapè na cosa da te, pecché quando me guarde accussì, sicuro tu te siente 'e murì, nun m' 'o dicere e nun 'o fai capì, ma pecché? E dillo na vota sola, si pure tu staje tremmanno, dillo ca me vuo' bene, comm'i', comm'i', comm'i' voglio bene a te. Tu si' na cosa grande pe me, na cosa ca tu stessa nun saje, na cosa ca nun aggio avuto maje, nu bene accussì, accussì grande. E dillo na vota sola, si pure tu staje tremmanno, dillo ca me vuo' bene, comm'i', comm'i', comm'i' voglio bene a te. Tu si' na cosa grande pe me, na cosa ca tu stessa nun saje, na cosa ca nun aggio avuto maje, nu bene accussì, accussì grande, accussì grande, accussì, sì. Grande. Buonasera, Tommaso. Buonasera. Come? Buonasera, buonasera, signore. Che volete dicere? Dove siete stato, Francisco? Scusate. Allora, una settimana, ma che fine avete fatto? Ammazza figlio. Che figlia ammazza? Ammazza figlio, quella è la causa. Ma quale causa? Per una causa. È la causa mia. E c'è un solo capitolo di cosa. Ho capito quello bastardo. Alla capitale per la vostra causa. Ah, E com'è andata la mia causa? Tutto a posto. Ma quale prossimo? Tutto a posto. Ah! Ma voi lasciate sempre la coscia renata, diciamo, eh? Capito sempre una cosa per l'altra. Oh. Però che bella notizia mi avete dato. Siete da Caglia, però come avvocati siete troppo a poco. Tenga la parola facile, tenga la parola facile. Che come si dice? Cosa? Come sono andare Subito un trauma. Subito un trauma. Ma io che devo fare? Parecchio tempo fa. Oh, perché mi raccontava la storia. Ah, E tu cammina fuori dal Quando veniva una sera la vita con un uomo, e io pensavo per notte. Anzi, ci va a fare. Li pensavo, erano verso le 8. Non signore mi volete dare. Che fa, Non signore mi volete dare. Porta E io le la ricetta. E perché facevo uomo? E io le la ricetta. Guardate si come. E ma perché era male tempo? Ah, guardate signore, io magari ho preso l'uno tempo. E ma chi me lo fa comandare? Corrispondenza. Allora si faccia la La pistola, faccia la pistola. E dice, ti do monumento. Da sa sa sa. Da sa sa. Da sa sa. Da sa momento, da un uguale di Ma perché suonava? La camicia. Signora, e tanto lo spaghetto, tanto lo spaghetto. Non si dà per fare. Tanto lo spavento, tanto lo spavento. Ma c'è poco sapore. Allora capisce bene, non capito mai niente, non capito. Io adesso passiamo poco a sempre con qualche lira. Ah, non ci pare, siete preziosi, eh? Allora fare una passeggiata per i quartieri. E quello volevo fare la pizza. Ah, puzza, avete fatto? E quello volevo fare la pizza. Ah, la pizza! Oh, è stato un buon appetito. Schiatta poco. Questo lo so. Schiatta poco. Voi non sapete come come è difficile a si fare capire la gente ignorante. Napoli, terra ambita da tutti. Alcuni secoli fa fu la capitale del regno delle due Sicilie. È stata anche una delle città molto importanti d'Europa e furono tanti i napoletani che lasciarono il porto di Napoli per andare all'estero, nel Venezuela, nel Brasile, ma soprattutto in America. Eh sì, l'unica via di salvezza fu proprio l'emigrazione e dopo tanti anni l'emigrazione c'è ancora. Adesso abbiamo il primo collegamento con l'America, precisamente in un locale di New York. So non siamo riusciti a collegarci con l'America perché c'era un problema audio. Noi sentivamo loro, ma loro no. Va bene, speriamo che il prossimo collegamento sarà migliore. Allora, torniamo allo spettacolo. Per un emigrante al cima al suo pensiero resta sempre Napoli, perché ogni napoletano vuole vivere a Napoli, lasciando l'America per poi ritornarci, ma per poi ritornare sempre a Napoli. Salve! Oh no! Ancora qui! No, vada Bella via! canzone! No, ho detto di no! Non è il momento! Venga con me! Eh, voglio cantare, ma può! Ma Devo cantare una canzone! Mamma mia, mamma mia, che calore che sento! Mi sento brucia tutta quando ma si fa troppo sudato, ho fatto troppo calore! Niente paura, c'è Totonno Cupiero. Io sono un domatore di fiamme. Se a fiamme il ferrociumano di crotta, io devo essere in 4 e 4 e ca bomba le faccio passare voglia la bruciò. Io a fiamma sto come un vino, come a fiamma in lucerina, a rossa di fiamma. Mamma mia, ho sempre amato un corpo possente dei vigili, come li adoro! Mamma mia, quando salvano quelle persone, su quei palazzi, in difficoltà! Salvami! Prendimi in braccio, ti prego! Salvami! Salvami! Sì, ti salvo io! Salvami! Ti prendo in braccio! Sì! Sì! Ah! Ah! Vabbè, qualcuno mi fa l'amore, però. Ma non mi prendi in braccio! Signora, io faccio un priviere, mica faccio i sfratti. Dice, ma io sono recato come sa picciare se posso come sta malattia. Però guarda, Ma la bomba viene sempre pronta! allora lei non questo da Avete sempre pronto io, sono un pompatur. Allora Toton, ti faccio vedere io adesso fuoco, vieni con me. Vieni con me, ti salvi, Totonno, vieni! Vieni! Sì, Totò, mi sono curiosa, sì. ma se i gatti fanno i gattini e i gufi fanno i gufini, e i pompieri, che fanno? I pompierini. Eh già! Oh, fuoco, fuoco! Se appiccia lucerina innanzi alla panza, se devo trasparente dei... La verità, parlando con crianza, ci tengo solo l'acqua in testa di. Sono debole abbastanza. Mi sa che tutto lo sangue la partata, ma... Ma te che il palomero non andò oggi. Ma che la terra sotto mi sa. E già sto stucciando in dentro oggi. Come è pesante la vita, mamma. Poi, poi madre, ma aiutate, gente cieca, in favore, aiutatemi, ma non mi grande, aiutate. Ah, ah, per passare, per passare, può fare niente mangiare. Grazie, grazie dell'accoglienza. Grazie. Grazie dell'accoglienza che dopo una lunga assenza, all'apparire della mia presenza, l'aderenza e dimostrate questa circonferenza. Voi poverelli ma così arrabbiato, vi sarete immaginate che la miseria mi ha picchiato. E non vi siete sbagliati, ci avete indovinato. Io stavo avanzando in pietà e do terremoto sono scampato. Ma 'e solde che hanno mandato per soccorrere 'e danneggiate e p' 'e case sgarrupate, nuje nun 'ammo visto manco pittate. Pecché chille d' 'o cumitato se l'hanno passata l'uno cu ll'ato e 'e sorde se songo assurtigliate e a mano a mano songo squagliate. Sicché 'e signure se l'hanno pigliate, 'e signure se l'hanno arunate e 'e signure se l'hanno magnate pe nun fà sciopero a sabato. E io, povero sfurtunato, so' rimasto comme a ll'ate, cu rum e mazziate. E allora, allora accussì affamato aggio pensato faccio 'o surdato, ca si moro, moro cu 'o Stato, ma sempe roba ch'aggio mangiato. E allora me songo presentato dint' 'a cammarata e là me songo spugliato 'n presenza 'e tutta ll'armata, cu 'a speranza d'essere pigliato pe me fa quacche turco 'a 'nzalata e na mantina arrecamata. Ma nu tenente m'ha guardato nu pucurillo scuncertato e nun appena m'ha visitato, È rimasto spoetizzato. Po' ha 'itto vicino a n'ato, Si tenesse pe sti surdate avesse fumato patre 'e mazzate. È meglio ca me ne vaco. Me songo murtificato. Ma po', po' 'e piede 'nterra aggio 'ncasato e mustrannole 'o vraccio chiaro aggio ditto, Si nun me schifate, ccà 'o musco è sviluppato, attentate m'ha spusà, comme vulite cchiù tustato. Isso allora ha replicato, Mo ve faccio na cauciata ca ve truvate abbascio 'o palazzo assettato, 'o furniello d' 'o casone sfurnato. Io me so' visto terrorizzato e aggio pensato ca pure 'a morte m'ha schifato. Signore belle, comme avite capito, io esco p' 'a frate chell'appetito. Jammo, jammo risolto nu costume, pecché simmo 15 famiglie, tengo sulo sette figlie ca se magnano 'a muliglia e s'alliccano 'a ratiglia. Io m'abbroco e m'assuttiglio e muglierema cunsiglia, uno lassa e n'ato piglia. E ogni tanto me fa nu figlio ca poco e niente m'arrassumiglia. A signora tengo n'accordo, m'accuntento pure 'e nu sordo. E vui ca tenite a crepapella nun 'o date nu nichello? E mo che 'e rime so' terminate, io ve faccio n'inchino e na scappolata. E per tutte 'e solde ca m'avite dato, ca puzzate pure sparate! Ehi, e tu che fai? Come guardi? Ja sta zitta e mia papà! Ah! Vieni a ca che sono Ma che? Perché tu sei mio fidanzato? Io non posso fare dire quel che mi pare. Tu non tieni alcun diritto di comandare quando esco dove vado, mio signore. Sì signore, l'altra sera sono andata a passeggiare con sergente dei pompieri, devo dare conto a te. Eh no, tu mi fa sta carità, mi fa fa, mi fa fa. Si te dico state zitto, ja sta zitto, ja sta zitto, ja sta zitto e mi fa fa. Ah! Domenico, ma tocchiamo quest'altro tasto. Si c'è l'uso lo studente che si ripete. Quel ragazzo che ti stima e che ti rispetta, non ci vieni in casa quanto ci stai tu. L'altro giorno mi ha portato due cappelli ed un vestito, tu sta roba malerata e piccione un muscuccia. Eh no, tu mi fa sta carità, mia papà, mia papà, se ti dico state zitto, ti sta zitto, ti sta zitto, ti sta zitto e mia papà. Ah. Che mi porta che la gente che vede questo va dicendo che io sono scompigliatrice. Tu e loro vi dovete far capace che la donna quel che vuole, quello fa. Io non faccio la mi sono liberata di quella vaiassa che non riesce, viene sempre qui sul palco e non mi fa presentare bene stasera. Mamma mia. Allora, signori, scusate, tornando alla canzone napoletana, patrimonio artistico molto importante di un bene inestimabile, che vede autori, compositori, poeti e parolieri quasi tutti napoletani. La canzone appunto è amata e cantata in tutto il mondo. A proposito di mondo, adesso facciamo un altro collegamento con l'America. Signor Francesco, buonasera. Siamo collegati con lei dalla cittadina di Acerra. Lei esattamente dove si trova? Ma io sono a Filadelfia, una ridente cittadina degli Stati Uniti. E da quanto tempo si trova lì? Mi state facendo girare il collo, sono qua da mezz'ora ad aspettare il collegamento. Ma no, io intendo da quanti anni si trova in America? No, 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 assolutamente. Io sono qui da pochi mesi, sono qui per una piccola tournée per portare la canzone napoletana in America. Sono qui da 4 mesi, ma tra 2 me ne torno a casa finalmente. Cosa le manca di più di Napoli? Cosa mi manca di più di Napoli? Se lo chiediamo ai napoletani, quando sono all'estero, noi napoletani quando siamo all'estero, che cosa sentiamo? La nostalgia di cosa? Cosa? Cosa sentiamo? La nostalgia del mare, di Capri, di Sorrento, ma principalmente il sole, il calore del sole di Napoli. Questo è quello che E ci allora, signor Francesco, ci canti la canzone più famosa nel mondo, O Sole Mio. Posso provarci, la sto studiando adesso, posso provarci, devo portarla a tutti gli americani. Your smile so tender, my heart was empty, my soul surrendered. I still felt my fire, waiting for the right time. Now that the time is near. It's now or never. Kiss me, my in my tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. I always wait. No, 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 così non, così non va, così non va. Stiamo sbagliando qualcosa. Mi stanno costringendo a cantare in inglese qui a Filadelfia, ma io dentro, maestro, vorrei il vostro aiuto. Ma tu sole, o sole mio, sta da te, o sole, o sole mio. richiamo della mia lingua partenopea. Bene, allora... A risentirci, a presto! Arrivederci a Napoli. Bene, salutiamo il signor Francesco e più tardi faremo un altro collegamento con l'America. Scusi, è lei che fa ps? No. Signore, è lei che fa ps? No, perché mi sembra che veniva da qua. No, non lo so, vabbè. Non fa niente. Pronti, a vai Ma siamo tutti qui. T'ha detto che tu ne hai. T'ha detto che tu mi hai fatto cantare. Ma certo, mannaggia. Aspetta. Voglio mangiare. Qui, aiuto, aiuto, aiuto. Pazza, questo è pazzo. Ah. Giulino, ma va, va, va. Scusate se vi stato, non volevo Non me lo so ancora. La prossima volta facete attenzione. Scusate. Aspettate. Che volete? No, niente, non fa niente, scusatemi ancora. Non fa niente, non vi preoccupate. Non tengo mai un coraggio di dichiarare. Aspetta pure sa Senza aspettare nessuno Mai potrà guardare Un semplice saluto Ma danno ancora vita Si passa tu Serenamente Tranquillo Ma non posso dire Tutti i momenti Lascio sto pensiero Non ti fa capire Che un suono Fortunatamente Sto chiama a te Serenamente Voglio tanto bene E tu sì per me St'amore senza amore Passi giornata Sto senza bene Non te ci prima Bravo capisti Per me e te Segretamente Dentro Ma non posso dire Tutti i momenti Caccio su pensiero Non ti fa capire Che un suono Fortunatamente Sbagliamo a te Segretamente Voglio tanto bene E tutto sì per me. Che la demenza. Ma fate perdere una scarpa. Aprite un poco, ma poi ti abbaci pigliato una storta. Mannaggia. Lo posso presentare così stasera? Signora, scusate. Oh signore, scusate. Avete visto la mia scarpa? Ah, l'avete vista? E chi la teneva? Era una signora, non lo so dove è andata. È andata via. Eh, scusate, non ho capito, non la potevate fermare la signora? Vedere come facciamo. Posso presentare così? Signore, posso presentare così? Vabbè. Scusate, ritorno. Mannaggia, mannaggia. Senti, senti, rose rosse. Voce! Rose rosse, stanno a chiamare a Murabba. L'ho mutata, 13 rose. Come mi si lascia uscire? Oggi è giusto là. Sono 12 Ma le cose erano 13. Non lo sai che cosa si regalano se 12 per? Perché si regalano 10 per le rose? Sì, è una tradizione antichissima. Le rose si regalano per torno a fattura. E tu come fai a sapere queste cose? È perché la passione mia era le rose. Ma tu? Ti ricordi come ci conoscevo? Sì, Minu, mi scrivo Cassundino. Innamorata tua amica mia. Questa ci presentai. Tu diciste, posso avere il numero di un caffè? E Assuntina dicette, no, sarà la prossima volta. Mo teniamo che fa. Io so che faccio a posto. È stata sempre gelosa di me. Ti va paura, ma non E infatti è così stato. Appena ne parecchio. Solo di voi. Ma fatto E tu sei una specie di neve che trase sul mio sangue. Ma c'è bisogno di levarsi come un antidoto. Vieni qua, abbraccio, bacio, fammi partire il braccio tuo. Come ci bella che è per tutta la vita. Questa mattina la volta secondo. Fammi morire il braccio tuo, quando ti voglio bene. La passione mia è religiosa, Sto giorno della vita, sto giorno mi diceva tante cose. Ma non mai che se non giorno con te. Ora stava Lucia, pensando alla vedetta, mi lascio stava dessa, ma innamorare Ecco mi fa più bene così è stata, appena l'ho vista, mi sono innamorata, e mo tutta vita. Soltanto cose rosse. Sto giorno della vita, sto giorno c'era tante cose. Ma non mai che speravo solo con te. Ora stava Lucia, pensando alla tenda, che la scuola stava dessa, ma innamorare te. Ecco mi fa più bene così è stata, appena l'ho vista, mi sono innamorata, e mo tutta vita. Così potrò dedicare la canzone a Sor Mutuntella che si trova a Brooklyn. Ciao, tanti baci abbracci! Oh, sei tu che ti la scarpa! Dammi la scarpa, che ci presenta la scarpa! Parocca! Ehi, dammi la scarpa, non si sta senza! Facciamo una cosa allora, se lo fai cantare ti rompo la scarpa! Oh, basta, ti Eh? Ti voglio cantare? No, io ti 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 capito dalla tavola e tanto te passa quando rimani senza zitto. Ehi, vuoi? Tu a così ti presenti? Ehi, ma presenta così, ma la scarpa! La faccia lei! Ma che mi fai venire? Tieni, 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 tieni! La scarpa, la scarpa! Guardate un po' che la scarpa che butta questa sul palco. Eh. Hai capito, Marina? Papà, ma voi siete ancora così? Eh no, un po' sotto. E sbrigate, mi sta arrivando il tassì. Amore, ma tu sei sicura che lo stai facendo? Sì, sì, sono sicura. Non ti preoccupare, non ho capito niente. Sa che devo andare per qualche tempo in un albergo. È venuto il momento di pensare alla mia carriera e non posso pensare più a me. Mi dà troppi problemi. Adesso vado dal portiere per vedere se è arrivato il tassì. Maria, ma tu hai visto che la creatura Rannarello che regalo la porta? Lo porta in mano un grande albergo. C'è San Piano alberato bellissimo, ma solo per una settimana, tipo dopo. È un merito così, perché ci faticate la vita sana, notte e giorno, giorno e notte, la famiglia, la fa studiare, la fa diventare una grande dottoressa. È tutto pronto, ce ne dobbiamo andare. Forza, Io forza, arrivo non al tassì, Andrea. Marina, prendi le valigie. Non c'è una la valigia. Un attimo qua mi sta. Ma lo sapevo, ma sempre questo. E stanno ancora che valigie la mia. Ya, forza, vedi, mamma mia, esiste un fanno servizio, ma non Sì, sì. Io non ci O padre, non si può lamentare mai come A te fa sempre forte, a te fa forte. E capo ma non sa come mandare. O padre, o padre, sempre nascosto non si vede mai. Ma sa tutto quello che succede e quando si sa fa sentire. E che fatica faccio di dall'osso, ma che male che pensiero a te. Se cresci figlia in un portafoglio, sempre più chi si fotografia, nessuno sente quando vanno su, e se va via chi si stima e sopra male sa si vorrà di dare un sorriso, e se va per me cosciuto. Una lacrima roboto ogni tanto fa. piezz' 'e sole scarfa 'a casa soja primma 'e partì. 'O pate 'o pate 'o primmo amico 'e quanno si' criatura ca fore 'a scola nun 'o truove maje a sta tutt' 'e mumente addò staje tu. 'O truove sempe cu piacere 'mmano si nun vuò niente te dà quacche cosa e se stai zitto te guarda 'e parole ca so' carezze ca isso t'ha 'mparato arape ll'uocchie quanno te saluta e sott' 'e diente dice statte accorta e chella mano ca te tocca 'a spalla e 'o curaggio ca tiene e nun te miette cchiù appaura pecché sai ca nun si' sulo quando 'a vita è contro a te. Io songo 'a speranza, chella ca a piede serena, chella ca te dà curaggio quando 'a luce s'alluntana e 'a paura s'avvicina. Io songo 'e tutto quanto pecché nun costa niente. E songo l'urdema cumpagna ca si te stai perdenno, me siente 'ncopp' 'e spalle, me guarde e nun t'arrienne. Annarè, e che è, nu puorti cchiù 'o grande albergo? Ma papà, tu rieste ccà cu me. Certo ca vedenno sta scena mi vene a mente quando facevo volontariato nelle case di riposo, quanti genitori abbandonati che aggio potuto conoscere. Uè, ciao Marina! Tutto a posto? Ma quando Dio mi giuri, ma come stai? Eh, 'a quanno me so' ghiuto 'e casa da via Carbonara. A proposito, tengo cchiù notizia 'e Salvatore 'o pusteggiatore, ma comme me steva simpatico, ma ce sta sempe? Sì, cumpa', se te pusteggia abbascio 'a cantina 'e Zitore. È overo nu simpatico ome. Eh, mamma mia. Eh, sì, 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 sì. Ma non l'hai visto più nemmeno tu? Sì, sì, ti ho detto, ogni tanto io lo vedo, non lo volesse vedere. Mo m' 'o vulesse vedé, mo m' 'o vulesse vedé. La canzone la. Uh, eccolo qua, papà, c'è assunto! Nostro. Aspetta, padrone, ha cantato 'na bella canzone da tu. Me lo dai un bacio dopo? Eh certo! Sicuro? Un bello bacio! Pure tu? Anche io. Allora andiamo a canzone. Chiudi l'uocchio, va bene. Chiudi, chiudi. E così Visto che non è giusto però, non è giusto. Amici, andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo. Amici vicini, lontani e a metà strada, adesso è giunto il momento di ricollegarci un'altra volta con l'America. Andiamo a Houston, in un locale al Swing Club. A partire un po' quando ti chiamo. Ah già, sicuro, scorda come sei. Sicuro poco, Fred. Tu sei voluto le ferie, sei voluto. Guarda che hai lasciato tutte cose qua, io lasciato. Io la sarò adesso. Mi danno un locale così, io non mangio. Ehi signore, signore! Chi è che mi chiama? Signore, mi sente? Chi è? Sono io, chiamo da Terra. Siamo collegati con il satellite con voi in America. Stiamo facendo un reportage per napoletani all'estero. Ci risulta che lei è napoletano e vive a Houston. E qui Houston non è dove, non è In verità già abbiamo contattato altri napoletani. Lei ha un locale esattamente il Swing Club. Volevamo sapere come vengono accolte nel suo locale le canzoni napoletane. Ma un locale meraviglioso, mai volta, Caritto, canzone napoletana, Madonna, ma stanno venendo in esperimento andate a serno. Non posso sentire canzone napoletana. Ma cosa sta succedendo? Prega, dicelo tu che non posso sentire canzone napoletana. Parla tu con chiama. Mi scusi, non capisco, cosa dice? Ah, già, mi scordo, adesso non parlo. Questo non parlo, dicelo tu che non parlo, va, dicelo. Ma che sta dicendo? Ma che ha detto? Ma mandando a fanculo. Quando solo mangiamo, quando solo le donne. Ma poi un napoletano che odia la canzone napoletana? Visto, non ci ho fatto le corse. Arrivo, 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 si caccia, lo fanno con te. Va bene. Crystal! Crystal! Where is our fire? Crystal! Hello, boss. La mia cristallina, la mia cristallina, tu sei? Yes, just you. Tu sei così delicato, meno male che ci stai tu. Come si bella, Crystal? Thank you, boss. Mi arrivo, 40, 50 anni montagna perché io ci sono. Oh. Comunque, mamma mia bella, se c'è non sogna sogni, Crystal. Sono proprio dice per parlare napoletano. Ok. Senti una poca, tu vuoi parlare con quella tua my friend, sua amica tua, là che locale, questo locale. Yes, my friend. Gliel'ha detto, non sono napoletano. No Neapolitan, no Italian. Just English. Yes, yes, yes. Ok. Yes, yes, ma pesce con pecco di titino, capito? Esatto. Questo così, questo locale, mai canzone napoletano. Mai, mai canzone. Just English. I'm gonna call her. Sì, sì, vai a chiamare. Ok, I'm coming. Ok, faccio un momento che ci vado prendo con maestro qua. Maestro, io poi vi devo fare come si dice in italiano, in napoletano, a mezza cazziata. Voi quando accompagnate, quando accompagnate i cantanti, non dovete andare sempre a fare, a fare, a fare, capito? Ma non a fare la nota musicale, a fare in compagna, sempre lì, Voi dovete calmarvi. Poi viene questa qua, mi raccomando, eh. Boss! Here is Alicia. Oh! The name is Alicia, boss. Ah, il tuo nome è Alicia, c'è anche Alicia, capito, sei capito? Ma il nome, ma il nome? Cacio cavallo. Cacio cavallo, eh? Piacere cacio cavallo? Che si dice fare quasi schifo. Senti poco, Alicia. Mica vuoi cantare solo napoletano. No Napolitan song. Oh, ecco, perché no, perché se canti canzone napoletana Look at this Sorrento sea. How much coldness inside. What's going wrong? Never seen no one like this. Look at this beautiful garden. And just now, this orange flower. Such a good is so fine. From my heart is running away. But you say I'm leaving now. You're leaving from my heart, and even from this land. You promise not to come back. Parado sonriendo, che tesoro nel fumo, che ha girato tutto il mondo, non l'ha visto mai. Guarda qua che sto giardino, senti se si d'arancia, non profuma così fine. Che non muore e non torna. Don't leave me here. Don't give me so much pain. Come back to Sorrento. Let me Se fai sempre uguale all'altro letto tu, capito? Fai sempre uguale. Comunque sei assurdo. Perché io mi allaccio, cioè vengo napoletano. You understand? You understand? E mo vogliamo uscire a parte là, andiamo a consultare questo stasera. Venite, venite. Napoli, terra amata da poeti, scrittori e curiosi d'ogni sorta e tante altre cose. E perché è amata da tante persone? Per la dolcezza del suo clima, per la bontà dei suoi dolci, per il profumo della pizza e signora mi dica, è vero anche per il buon caffè? E allora anche per il buon caffè, ma soprattutto per la melodia del suo folklore e della sua musica, che è una delle forme di arte importante a Napoli. Insomma, Napoli ha un cuore grande, come è grande il suo popolo. Canzone, come prima. Vorrei vicino a me l'artista Antonio De Lisi. Ecco qui, allora lui è un artista a 360 gradi. Nella vita c'è chi ha dedicato la sua vita alla scienza, chi all'amore e chi alla fede. Lui ha dedicato la sua vita alla musica e al teatro per circa 60 anni, dando tutto per Napoli e per portare avanti la nostra cultura. Lui, come già ho detto prima che vi ho presentato giù, è Antonio De Lisi. Attore popolare napoletano, trasformista e chansonnier, che continua a raccogliere consensi unanimi dal pubblico e dalla critica specializzata. I suoi soldi sono talmente tanti che ci vorrebbe un giorno, o forse più di un giorno, per descriverli. Un grazie ancora che è venuto qui a omaggiare il Teatro Italia di Acerra, e la cittadina di Acerra è contenta di avere il nostro grande artista qui su questo palco. Adesso voglio dare un attimo il microfono, cedere un attimo il microfono ad Antonio per due parole. Grazie. Grazie mille, grazie a te, eh, grazie agli organizzatori per questo ambito riconoscimento conferitomi. Eh, veramente mi fa piacere ecco, di questo premio per la carriera, come avete... Mi hanno chiesto di fare qualche cosa, ma io purtroppo canzoni non posso stasera perché ho la voce anche se posso parlare. Ma... Eh, lo so, ma non ti guarda, me l'ha chiesto anche Tony Azzetta, perché Tony Azzetta ha lavorato tanto con me. Eh, lui è bravissimo, è un grande Tony Azzetta, un grande. Un applauso a Tony Azzetta. Volevo fare una breve cosa, mi ha detto una cosa di due minuti, mi ha detto Mimmo. Eh. Quindi è una cosa che praticamente di Ernesto Murolo, il padre di Roberto Murolo, è una cosa, una poesia, è un pochino triste, diciamolo pure, però, eh, nel senso che però è drammatica, ma è bellissima. Eh. E, ed è, ecco qua. Allora, un Mirko da Madonna Carmine, eh, seguita la prima volta da Tecla Scaran, che ha lavorato pure con me Tecla, e anche da eh, Nino Taranto, e tanti altri attori, Rosaria Maggio. Chiova, cupia campana a Chiso Carmine, sto mercoledì di morte, fanghiglia e segatura tutta la chiesa, gente inzappata fino a sotto in porta. E sofferma dentro la vanara, negoziante di vascia conciaria, signore aristocratiche, pezziette, Ferrari Sant'Eligio, marinare, femmina malamente, rollare le baracche a ferrovia. E per mezzo a sta folla, faccia gialla, sciamuri i guai, miseria, schiante, una tanfa pezzecaglia di sudore. Guarda tutto quanto, a parlare da ragione, a do uno ma sergente, mentre si aspetta la benedizione con l'ordine che suona, luce fra incenso o sacramento. E presa che stai in sacrestia come a fine formicola da gente, e chi che manda a scrivania, da fimbro la settimana alla bettina, perché erano richiamato di distretto che lenta gli occhi pigliato in faccia, che la moglie vicina, con lo figlio alla mano e nata in braccio. Chi guarda appesa na giacchetta, na giacchetta 'e surdato cu 'o pietto spurtusato 'a na palla 'e scuppetta e appeso ci sta scritto Caro tenuto Alfonso invocando la Vergine fu salvo. Quacche femmena chiagne, n'ata e po' n'ata, s'è già furmata na prucessione 'nnante 'a cappella addò sta consacrata 'a Madonna 'n perzona. Arde 'a cappella po' calore e cera, veco sti mure attuorno cummigliate 'e ritratte 'e surdate, guardie 'e finanza, muzze, bersagliere e ognuno 'e loro tene 'a fascia 'a sora, 'a mamma che chiagne e e chiamma e da n'uocchio 'a Madonna e n'ata a isso. Quanta preghiere! Quanta preghiere, quanta scongiura, vuta! Che buo' sta alluccanno na femmena gravante 'nfaccia 'a Madonna? A vita mia t'a ronco, ma nun me fa murì pure a chest'ata comme a chell'ati ddoje. Tu t'o tiene astrignuto 'o figlio tujo e mie me l'he levato 'a sotto 'o ciato, che buo' cchiù? Ogni casa nu guaio, dice na vecchia, e chell'ata è cchiù forte. O bbì, o bbì, te butto 'e ccere vicino 'e rrecchie manco 'e ricchine cchiù. Me sto levanno 'e scanne 'a sotto 'o lietto, che buò cchiù? Chiagne tutte quante. 'A puverella ca voce cchiù abbrucata scàveza s'è arrampecata 'ncopp' 'e ccrare d' 'a Madonna e arditamente amminaccia 'a Madonna a tu pe tu. Sienteme a me, sienteme a me, cu tico sto parlanno, sì, cu tico. A gente 'int' 'a cappella sente, se move, sta spianno. Guardeme, cu tico ll'aggio, tu quanno fino 'a morte 'e Gesù Cristo 'ncroce t'hê chiagnuto na vita tutta quanta e che d'è, d' 'e lacrime meje nun te ne 'mporta, no, nun te ne 'mporta, nun te 'mporta. Pecché capito 'o scuorno, 'a stesa mano ha tuzzuliato 'nfaccia 'a lastra santa, ma tutto 'nzieme ha dato tali strille che ha arrutato 'a chiesa tutta quanta. Chiagne! Chiagne! È overo! È overo! Sì! È overo! Nnante a sta mano aperta e consacrata ca nisciuno maje ha tuccata. Due, tre voci confuse e po' ciente e po' tutte sì, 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 è overo! È overo! Chiagne 'a Maronna! Chiagne! E poi anche da dire un'altra cosa, che lui è il nipote di Gilda Mignonette. Gilda Mignonette, la famosa artista dell'America fece la sua fortuna, veniva ogni anno a Napoli a trovarci quando veniva, perché lei ogni anno in agosto veniva a Napoli. E quindi... Va bene, ancora un applauso e adesso diamo questa targa con tutto il cuore noi dei Napoli Tamo al grande artista Antonio De Lisi. Grazie Antonio e adesso quando tornerai a casa ricorderai l'applauso di questo grande pubblico del Teatro Italia di Acerra. Andando a spasso nel tempo, nel comune vesuviano, precisamente a Santa Anastasia, vicino Napoli, secondo la leggenda il lunedì dopo Pasqua del 1450, durante la festa un uomo adirato per la sconfitta subita al gioco della pallamaglio, un antico gioco all'aperto originario di Napoli, bestemmiando scagliò violentemente una boccia contro l'effigie della Madonna, la quale avrebbe cominciato a sanguinare dalla guancia sinistra, facendo così gridare Miracolo, miracolo! In quel posto fu eretto il santuario della Madonna dell'Arco, ora è meta del tradizionale pellegrinaggio nel giorno della Pasquetta dove si vanno a chiedere le grazie. tanto devoto, vengo tutti gli anni. Oh, eh, non lo sai. Ma come stai, ne? Insomma, sono la donna più disgraziata, più perseguitata dalla mala sorte proprio. Abbiamo fatto un nome disgraziato. Ma che le è successo? Che le è successo? Tu fai parlare. Hai ragione, che le stessa l'ansia che voglio sapere è tanto tempo che non ti vedo. Non sono stata bene. Veramente. Perché tu no? Sono stata ricoverata per una forte depressione. Tu? Tu sei stato sempre ottimista, compagna mia. Per colpa che riuscire disgraziato non innamorato di me. A un mese dal matrimonio si richiudeva la scuola. E porta pazienza, porta pazienza. Non ci pensare, è acqua passata. Io sto male, non c'è niente da fare. E non ti preoccupare, eh? Mo trasiamo lì a chiesa e preghiamo anche la bella Madonnella, vieni con me. Vieni. Sale, amaro! Sore Mammella! Thank you. Buonasera, buona Pasqua. Oggi, anzi ieri, ho compiuto 120 anni. In occasione vi canterò una canzone. Maestro, musica! La incontrai per caso Messina, proveniva da Cavicati, prese posto sulla littorina che partiva gremita con me. A mio sguardo, per chiaro e palese, non mi disse né no né sì. Allora io col mio nobile inglese, sottovoce le dissi così. Miss, mia cara miss, Ugo Palesio dipende per te. Miss, mia dolce miss, scava la fossa che muore per te. Perdonami se canto quell'aria che sei tu, il cantico dei cantici nel blu dipinto di blu. Miss, mia cara miss, faccio scommessa che io mi sposo a te. Miss, mia dolce miss, io voglio il bis e tu lo sai di che. La voce ci piace, ci facciamo, registrate braccia di lui. Per un'ora e tre quarti filammo, ad un tratto sparò mezzo dì. E mi scrisse una lettera al mese e mi disse, mio caro Mimì, mi rispondo al proprio inglese, ma però non riesco a capire. Miss, mia cara miss, Lugo Palesio dipende per te. Miss, mia dolce miss, scava ma fosse che muore per te. Perdonami se canto di quell'aria che sai tu. Il cantico dei cantici nel blu dipinto di blu. Miss, mia cara miss, faccio scommessa che io mi sposo a te. Miss, mia dolce miss, io voglio il bis e tu lo sai di che. Io voglio il bis e tu lo sai di che. Io voglio il bis e tu lo sai di che. Porca miseria! Oh, oh. Un po' tutti noi vorremmo dire a cuore aperto ciò che pensiamo ad una donna, ad una mamma, ad un figlio, insomma a una persona cara, ma non ne siamo capaci. La forza si sprigiona quando ormai è troppo tardi e il pensiero rimase chiuso lì, nel nostro cuore e nella nostra mente. L'amore pesce di laccio cantava, crescendo bene con sudore, ma non va già la lascia ma tutti fronte magna da colore, caduta già sei brutta e tutto quanto, era veloce e si sono fatta male, ma mi giù in avanti, e cosa male tiene da giocare, Sì, sì. Ehi. Ah, signora mia, che giornata. Buongiorno, Totonno. Poi, questa è proprio la giornata più nera che si poteva fare. Sono pronte e scarponi. La seccia. Steva la seccia. E se non mi fai mettere un bancarino, io scappo come te fa. Ma sono pronta. No signore, io non sono pronto ancora. E ma come faccio? Io devo partire. Oh, eh? Me ne devo andare da Napoli. Fai buono, e dimmi una cosa, a Roma. Da oggi io non mi chiamo più Nannina. Oh, come ti chiami? Mi chiamo Nini. Ah, e maritata, maritata non dice niente. Ma Romeo è piccola. Senti, ma... Ah, vuoi sentire una cosa? Oh, E fammi sentire, ah, ma mica solo a me. Prego, maestro. Che l'udunzi mio marito non sto più sopportare, la già cosa vestita, ma già mettere a cantare, tutto è pronto, sto aspettando, la scrittura va a firmare. Non appena cameranno, vado buona a debuttare. Ho scelto un nome celebre, mi chiamo Joe. Oh, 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 addio mia bella Napoli, mai più ti rivedrò. Oh, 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 perderai chi la Dimmi una cosa, ma sapessi fa pure la mossa? Ehi, la mossa! E faccio vedere, vai! Io conosco tante e tante che non so chi meglio è me e che lire che brillante sono tornate le tournée. A fortuna sei capita, non pensava la sa fa. Che fatica e chi è tacita, ma risorse può trovare. Ai, la veste svuota e le pagato. Oh, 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 addio mia bella Napoli, mai più ti vedrò. Oh, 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 perderai chi la Bravo, bello, sei bravo! Poi, poi, Aiza testa svuota e le pagato. Oh, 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 addio mia bella Napoli, mai più ti vedrò. Oh, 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 Ehi, sentiamo. perderai chi la Brava, brava, bravissima, brava. Come così bravo, tu sai, vai buono, vai, vai, che c'hai una carriera davanti. E allora mo me ne va. Eh. Tu però, niente a fatica. Eh. È stata chi tu Chi lo vuole fa sa. Ehi, e a fatica per cosa? Questo sì, questo è ovvio. Viene fra un mare e mezz'ora e trovo pronto e scarpa, va? No, no, tu mi avevi più. Eh. Ah, perché tu ti bevi un bicchiere di vino. Eh. Quelli entri in bocca, poi vai in tostone, poi scendi di teri, poi passi di dove, trovi che ti manca, la capa torna in bocca. E ti esce nel Come, bongolo. come, come, come. Io bevo un vino e esce nei bocca. E bongolo. E se non sono seminato, ti può girare l'Italia. Io me ne va, stanno cuoci, Sì, sì, ci vorremmo più tardi, vai, vai. Voi. E quando lassi voi, voi mamma, e sotto la bocca aperta, voi se ne scende a fontanella, o zazzanella la ghiotta alla varella, e la cervella quando si Cuncerto e 'a vita pare comme fosse 'a morte. Dint' a stu munno tutto arrevutato e io ca d' 'e ccose storte sto schifato. Songo 'o cchiù stuorto 'e tutt' 'e ccose storte. 'O vino è 'a mistura ca m'attacca cu 'o russo 'o ghianco e 'o vverde 'e dint' 'a sacca 'e tutta 'a gente ca nun pò magnà. Facitela comme a me, senza timore, cuffea pure 'a morte e 'a piglia a risa e so' cuntento meglio 'e nu signore pecché tengo una faccia e una cammisa. E quanno metto 'a lengua 'int' 'o pulito, fa na facina ca 'a lengua 'e nu paglietta. Embè quanno stimate 'a palla 'e vrito, chi vò sapure ha da sapè 'a ricetta. Si l'ommo tutt' 'e chiacchiere vulesse sentì 'e dicere, quanta fasule e cicere se mettarria a cantà. E si tenite 'a freva, lassate sta pinina, addò sto meglio vino, 'o chiano a piglià. Nce steva nu scarparo puveriello chiagneva sempe ca purtava 'a croce. A ciorta scassaje 'o bancariello e pe s'allamantà perdette 'a voce. I che ciorta la leva, illa già è bella. Uno se va pe s'allamantà pure 'o bancariello perde pure 'a voce e chesta che cos'è? Pe spartere aggio avuto quacche botta, ma nun me songo miso mai paura. Na vota pe n'incendio a Fuorigrotta tiraje 'a dint' 'o ffuoco na criatura. Quann' io so' muorto l'hanno aizà sta crapa, nisciuno chiagne, manco p' 'o mumento, l'esequie è bella e pronta, 'ncapa e 'ncapa e vai 'a sala 'e riconoscimento. Quanno è fernuta l'opera, pezzente o milionario, s'adda calà 'o sipario e s'adda ricettà. Pe chesto 'o servo vuosto, Totonno 'e Quagliarella, 'o cisto 'int' 'a cassella nun s' 'o fa maje mancà. E quanno 'a vita mia sarrà fernuta, nisciuno diciarrà si è bella o è brutta. Ma primma 'e ve dà l'urdema saluta, me voglio n'atu ridere 'e chella sciù Ajere m'ha chiammato 'o canteniere, m'ha ditto Don Antò, vi siete dimenticato 'e pagà 'o vino. Embè, io bevo per dimenticare. Si m'arricurdate 'e papà, vuol dire che 'o vino era na chiava. Bona serata. Signori, mi hanno comunicato che adesso abbiamo un altro collegamento con l'America, con il locale Swing Club. Frank, Frank, you must stop it! Huh. Uè, che sta succedendo qua? Ehi signore, signore! Ehi, n'ata vota che Caciocavallo, il mio nome è Lilli. Perché i vostri dipendenti stanno litigando? Because he always touch me and my body. Oh! Oh! Tu non hai paura tu sei con Cristo, capito? Ho capito, sta sempre attaccato alla cameriera. Yes, exactly. Questo qua, sapete perché fa queste cose? Perché lui si fa chiamare, si chiama Frank, gli chiamiamo Bolla, allora quindi Franco Bolla. Perciò poi tu non devi fare più queste cose, eh? Frank, next time I'm gonna break your head. Che ha detto la ragazza? Allora, che così ti fa la prossima volta di sbattere la tavola. Yes. Bene. Ma che ha dovuto dirle? Poi mi ha dato qua. Risa, tu dici sempre che sei quello a toccare, qui. Yes, always you, yes. Tu chi ti ha toccato qua, no? No, no. Ti ha toccato qua? No. Eh. But he is always sempre attaccato, sempre attaccato, no? Questa povera Crisa, tu sei Crisa, poi così, delicata, quella cristallina, I'm Cristallina. non mi guardare così, Crisa. Poi c'è una sola canzone che devo fare qui. Ah, mannaggia la dama, mannaggia la dama. Scendere poco, dobbiamo fare un'altra audizione per il grande spettacolo che fa stasera. Yes. Lo sai che ho messo Alicia, io l'ho messo in cartellone in pubblicità. She is very good. Stasera verranno un sacco di persone stasera. eh. Yes, a lot of people. There is the new singer, I'm going to call him. Sì, sì, vuoi chiamarsi, è stato un signore qua. Okay, just a second one. Signor Caciocavallo, adesso ascoltiamo anche noi con piacere il cantante. Ma insomma, ci voglio fare sta guerra, di cosa dobbiamo faticare? Comunque, sentite, sentite. Boss! Yeah. He's Francesco. Yeah. Ma nome Caciocavallo. E come si chiama? Francesco. Francis, Frank. Francesco sta sempre con culo fresco, eh? È bravissimo, sta sempre fresco. Comunque, Francesco, tu hai mia amica, mia grande amica. It's beautiful. It's beautiful. E studiando l'inglese. She's learning, he's learning English. Un po' in italiano. No, no, no. Just English, Francesco, you know. Assolutamente. Forse un po' un po' che non mi sono accorto. Maybe. No, sai com'è? Perché io voglio sentire che può parlare italiano. No, But he knows. Ma italiano, napoletano. Capisci napoletano? Non napoletano, Francesco. No, capisci napoletano? Tu sei figlio napoletano? No, tu sei figlio napoletano. Allora, Francesco, facci sentire cosa ti fai ascoltare. Questo è il momento che qua ti presenta il paese qua. Questo è sempre il paese delle funghe. Sono scattato, sicuro. Vediamo un po' che cazzo ci manca. When the moon is high, like a big surprise, When the water seems to shine like you drink too much wine, that's amore. We'll read, get, getting, get, getting, get, getting, I'm so afraid, just like pasta fagioli, that's amore. When you go down the street, you glow and you feel you're alone. When the world is free, but you know you're not breathing, signore. Scusami, ma you see that in Napoli, that's amore. Tutti insieme. It's like a big piece of pie, that's amore. When the world seems to shine like you drink too much wine, that's amore. Signore, scusami ma tu sì perché no, io non primi il Signore. Vai via davanti a mio padre, vai oggi, vai via, vai, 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 vai via, vai via, vai via. Un altro come questo, che mi viene un fatto, altri ci tutta la parte. Andiamo via, perché non ti va. Ah, bella serata che ci passata. Tu, che cosa fai qua? Mi spia, mi controlla. Non ne ho vedo. Quando dite la non si va. Ci ho solo consegnato l'ultimo regalo che ci facevo. E allora a me, come siete visti? Ma insomma non avevo Sono diventata una marionetta. Non può decidere. È colpa tua. Venu, pensa che è la tua. Sto aspettando questo mandolino, l'ora da macina se ne trasa la luna, mi sono nascosta in sto giardino, per non ti far sapere che sono sempre io, che cerco scusa a te. Te voglio tanto bene, te voglio tanto bene, tutti zitto, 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 la si alluca gente che non sa niente possa dire. Te voglio bene. Che nuove. Te voglio tanto bene. Te voglio tanto bene. Oh, zitto, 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 zitto. Ma se non faccio, che non sa niente, posso sentire. Te voglio bene. Te voglio bene. E te lo ripeto, piensa che lo Aspetta. Margherita, capire come una calamita. Scusa, ma la gelosia forte non fa ragionare. Non sono stanco, a mia casa. Ci vediamo. C'è essere sempre a chiedere scusa a essa. Sapevo non va fatto troppo. La presentatrice non c'è. Va bene. Finalmente è arrivato il momento di realizzare il mio sogno. Ah, canterò per Sorbo Nutella. Speriamo che stia in ascolto. Maestro, prego, è per voi. Accompagnatemi. Ehi, tu la sei corrente. Tu ne hai cantato, capito? Ti vanno all'ospedale se te ne vai. Ah, ah, e volessi cantare tu? Stasera no. Ah, e quando canti io? Mai. Uè, ti voglio cantare e tu mi fai cantare. Ah, basta! Ah, mi hai scucciato tutta la sera, mi hai fatto neanche presentare bene. Ah, mi stai chiamando e ci Niente paura! C'è qui Totonno, tra fiamme e fuoco, fuoco e fiamme, a ca, ci andiamo! Andiamo! Andiamo a lei, a lei! Ah, Pino, ma che bello bracciale che mi hai regalato. Mi hai portato la più bella gioielleria. E quanti belli gioielli che teneva. Un gioiello più prezioso, signore. È chiaro, fate, sì, ma mettere scuola. Dica la verità, c'è una gemma uccello. E su ci due. Su due stelle che hanno luce. Abbraccio, quando lo voglio bene. Dove stelle sono cadute, mi sono Due stelle cavallo, l'amore, l'amore su luce e carnale. L'amore cancella non può stare. Dove stelle sono cadute, sospirose. Due cuori innamorati e sto paese allora si canta tutta la vita. che vieni, campo libero, uno, vieni. Ah, non sapete che dice il coronavirus. Ah, così mo finalmente posso cantare. Aspetta, aspetta, voi mi andate a fare una masciata? Sì, dice. Allora, c'è sta la compagna mia stretta che te la finestra e rimpetta a casa tua. Eh beh, capito che è successo? Come sa che io te si manca? Ma raccontate questa cosa che ti dice. Capito. Ai, ma tu stai sempre tutto a nudo, Ma non così! E se qualcuno dove? Ah, che cazzo fa? Fa l'occhio chino e male va a canta. Ma stai sempre tutto a cavolare, Ma io non faccio all'improvviso andare all'improvviso a me come ne va a calore. Non faccio. E ad andare, e ti adoro, mi vado a controllare lei. Ma vai, è pizzicato. Ho sentito sto calore, mamma bella sto squagliata, non capisco come fanno certa gente a camminare, e per me passa giornata, e dall'acqua mangiolina, ma se sento la mattina, perché mangia rinfrescare. Fresca, fresca, sola, sola, la persona, buona, e capito che fa asciuttare, ci guadagna la salute. Che piacere, che godere, questo canto che si muove come fresca mia Da casa macchinista, 23 ventilatori, significa la sua buona, mia amica passa sta. E il mio corpo bene, questo caldo che l'inferno, ne parla dall'inverno, non mi voglio riscaldare. Fresca, fresca, sola, sono una persona senza questi pezzi che fa asciuttare, ci guadagna la salute. Che piacere, che godere, ti rinfreschi dal calore perché c'è la sole. Nella stanza da dormire mangio miso e piacere, quando è sera come è bello che piacere agli accusce, come mangio tutti i giorni, quattro fette di limone, una granita di limone, un gelato e un frappè. Fresca, fresca, sola, sola, una cosa, se un po', tutti vesti la tua asciutta, ci guadagna la salute. Che piacere, che godere, questo canto che si muore, tocca fresca la mia cuore. Che piacere, che godere, ti rinfreschi dal calore perché c'è il ventilatore. Mamma mia, non c'entra, non c'entra. Un balcone qui. Attaccate, maestro. Thank Ma mi sento luce Perché? Perché fatti a te comando di Magari la chitarra La chitarra non si fa sentire Ma come niente tutto giocattino A trovare essa adesso svenire Chiagna la stivagliona E Andiamoci, che qua stasera noi manco chiaro. Scusate, ho avuto un contrattempo. Sono rimasta chiusa nel camerino. La serratura non funzionava. Meno male che sono riuscita ad uscire grazie al nostro pompiere. Niente paura, tra ascia e bomba, bomba e ascia, faccio cacciare la rita a caccia. Grazie pompiere, grazie, sono era per voi, grazie. Allora, continuiamo lo spettacolo. Osservate Napoli quanto è bella. Il golfo circondato dal Vesuvio, la penisola sorrentina, le isole di Capri, Ischia, Procida e Nisida. Soffermiamoci su Nisida, Nisida, isola che fa parte dei Campi Flegrei. Ha un'origine vulcanica e collegata alla terraferma da un lungo pontile. L'isola non è aperta al pubblico, ma è divisa tra un presidio militare e un carcere minorile, un penitenziario, ma con la dicitura di istituto di rieducazione per minori. Ospita minori sottoposti a provvedimenti di natura sia penale che amministrativa. Mamma! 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 Ah no, era solo un sogno. Marunella mia, io so che sono marioncella, però voglio di mamma. Ancora quando tempo andava a passare, i per voglio uscire, ma tengo la pazienza. Voglio fare una domanda. Vi sta piacendo lo spettacolo? L'applauso lo conferma. Devo leggere qualcosa, però non riesco. Aspettate, questi mi hanno cambiato il copione. Non riesco a focalizzare bene. Non, non riesco a focalizzare la scrittura. Cioè devo mettere a fuoco. No. Niente paura! C'è sto fuoco, c'è tornando pompiere! Ma, ma, ma cosa fa? Ma, ma si è fumato il cervello! Mi metta giù! Ma come si permette? Ma, ma Ho come si sentito permette? fuoco e sono intervenuto! Eh vabbè, ma non da prendermi in braccio però. Eh va bene, scusate, Mi io, io sono un pompiere scelto, quando sento la parola fuoco scatto! Eh vabbè, sì, ma io intendevo l'immagine della scrittura. Mi ha passato pure tutto il vestito, vede? Signora, non Oh. confondete il sacro col profano! Avete capito? Io sono un pompiere scelto! Sì, è scelto il momento sbagliato. Scusate, prevenire è meglio Eh. che curare. Me ne vado. Ma scusi, che... Ma che c'è? Ma brucio lo stomaco! Ah. Niente paura! Adesso mi prendo 10 litri d'acqua e studo tutto il fuoco! Questo mi sta buono da tappa, sicuro proprio, eh. Vabbè. Ah, ecco, ecco qua, l'appunto che dovevo leggere. Allora, ora faccio una domanda a bruciapelo a qualcuno, a quel signore lì giù che aveva detto che sapeva la mia scarpa dov'era. Signore, eh, lei sa che cos'è una canzone umoristica? Il signore o dorme o è andato via. Allora non rispondere, va bene, ok. Allora lo dico io, la canzone umoristica detta macchietta nel gergo comune è un appellativo con la quale si indica una canzone particolarmente simpatica e brillante che narra una situazione divertente. Allora, questa canzone che vi, che vi canto adesso si chiama E allora. Allora voi quando io mi fermo dovete rispondere, però deve essere una cosa più forte, perché sennò... Uno, due, tre! Bravi! E non va pusciate papi piano piano, perché succede sempre così. Si comincia forte e poi... e la canzoncina è lunga, capito? Nel dramma di Posillipo, al tempo dell'estate, un fatto graziosissimo mi accadde un anno fa. Il tram era pienissimo, ma dietro di fuori, quando alla via Partenope sagliette la signora. E allora io dissi subito, signora secca qua, rispose lei stia comodo, vedrà che ci si sta, si stringano, perché c'è posto ancora, e qua senza 'ndrangheta, saluta la signora. E allora io dietro l'angolo mi strinsi ancora un po', lei rise e poi guardando che gambe a capaccione, io sospirai per cambia la gamba fuori, come sospira il Cesare, che coscia la signora. E allora io dissi, eh, di Napoli, non mi so di Milano, fai bagni qua certissimo, non mi parto domani, vorrei vedere il Frisio, non visto mai finora, io dissi posso, oh grazie, e siamo qua la signora. E allora guarda, magari da poi, la gente ci guardava, dissi signor scende, e la figlia tutta se a vinta di ancora, e a Frisio c'è niente, ma io sono da signore. E allora ritorna e se va comincia a danzare, ma lei non pare ingenuo, disse oh non sta, andiamo prima a Frisio, mangiamo e di buon'ora, io sto all'hotel Vesuvio, lei mi accompagna e allora... E allora io feci subito necessità virtù, a Frisio si mangiaia ma 200 lire in più, non mi immaginate, se uno già fuori, quando all'hotel Vesuvio Scennette ca signora. E allora qui viene il graziosissimo Dai per trasì. A tutti presentavami, presento mi marito, ma viene pigliata proprio per non fuori fuori e chiedami da camera e sa la signora. Io vedo proprio a se abbracciare, vicino con tutte le zone di Luzzonia, chi sanno mai sta bestia, si mangia alla valora, non va ne di smoking, con la signora. Allora ci guardai, curioso tutte e tre, le prese il conto e pagano 2083, una panza di spina, che è, ma non è ora, o grande niente pratica, pardon signor signora. E allora le fa, senza tu sei stupido, qua stupida madame, scendere che ti dà che se tu scendi a mangiare, 3080 di camera, e questa è la paura, che c'è un bambino, carissima signora. E allora senza aggiungere, manca una iena, piglia la pilla subito, me ne scendetta là, troviamo un taxi, chauffeur, pensione flora, e chi è tanto qua meglio, che mi aspettava ancora. E allora ebbi la prova di una grande verità, che la mia vecchia da nuova non sa da mai cambiare. E adesso, signori, facciamo l'ultimo collegamento con l'America per salutare i nostri concittadini napoletani all'estero. Prepariamo, prepariamo tutto questa sera. Prepariamo tutto questa sera. Siete sicurati quanto vi si va? Prego, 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 questa, prego, prego, questo. Come on, come on. Come on, prego, prego. Venite, venite, venite. Venite. Venite, venite. Venite, sit down, sit down. Sit down. Sit down. Prego, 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 prego. Welcome to Swing Flag. Questa sera, signori, vi farò sentire una cantata che sono eccezionale. Eccezionale, veramente. Guardi che troppo bello. Hai capito che ha dice? Ha detto, se il padrone viene a sapere questa cosa che siamo napoletane, diventa un bel grattacapo. Ehi, tu non puoi mai conoscere. Hai impazzito. E grazie Orazio, tu dici state zitto, ma piaceva la che l'hai venuto. Beh, scordate. Ci va abituato su freno, ma sempre danno. Ho visto signore che mette la sotto. Sì, disse napoletano. Che sono anche napoletana, sono cliente fisso. E loro sanno che la musica napoletana. Ma che ne sapete? Chi sta se ne è venuta a Napoli perché a noi ci metteva il collo e questo se ne è venuto in America. Si chiama Salvatore. Ognuno porta quella sola. È vero, ma mia amica. Tu stai veramente tra sta cartolina e sti paesani. Che tu Stamattina una cartolina te la che m'ha mandato mamma, che gioia, che delizia, sorriendo quando è fine, come bello Vesuvio, coppa sta cartolina. Napoli, c'è scritto per te questa canzone e tu ricordi mamma, c'è che lacrime passione. Come tu sta felice, mamma felice, lontana da Napoli, lontana da mamma, e soffro mille spasimi, che non mi sta vicino, quando confronto l'America con questa cartolina. Napoli, c'è scritto per te questa canzone e tu ricordi mamma, c'è che lacrime passione. Napoli, c'è scritto per te questa canzone. Chi è stato? E sta adesso! Eh? Ah! Oh, tu parla napolitano, tu parla! No! E sareste da parla napolitano? No, no, just English! Che c'è, che c'è, che c'è, capito? In processo vado visto, non lo just English. Cosa ho fatto richiamare? No, e ma non faccio mica bene, capito? Hai ragione che sia una bella piccerella, e un cuore non vuol dire. Però tutto quanto tutto quanto guardate qua, guarda. Quello faceva, come faceva bella, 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 americana, Crystal, Crystal, e come combinava? Crystal. Scusate, padre. Scusate. Scusate, l'unica cosa buona che ti un po', poi... Ci manca solo la rossa d'oro, la rossa d'oro. Però ci manca solo d'oro che fai canzone Nino D'Angelo, ma che siamo a posto, capito? Poi lasciamo Le mani, le mani, forza! Stasera sceso già questa è la te. Non faccio parte, momento di nuovo sono piace a te. Devo vado via da scattare. Quando sapranno però la battaglia niente sì. E come fa pensare quella decisa la dice quando quando triste si faccio come mai voglio lontano stai con me ma tu stai facendo una società ma già E dove stasera appuntamento E stasera non mangiamo di mare Ci comporti Amore mio Forza Napoli! Grazie, voglio forza Napoli! Una cosa con i fatti, forza Napoli. Fra due giorni tu sei libero, che ci avremo dalla parte, capito? Ma avete passato tutto quanto posso faccio, avete passato. E poi me ne faccio tutto quanto, forza, via, via tutti quanti, via tutti quanti. Scusami, scusami. Forza, via, via. Oh! Lascia cavallo. Che mai su tu sapevi essere nei treni lì. Allora quando questo spettacolo ti faccio pure a te. Volevo scrivere una lettera a mamma. Sta per trasire la mamma. Mia cara madre, sta per trasire sta lontano, più mi sa come vorrei al mare come vorrei sentire E mi faccio sempre e a tavola ti do piatto mio faccio quando la sera vicino come se mi fu stessa pure e ce lo sai sta bene a noi la verità per noi la ci chiamiamo cielo come mia madre stupa. Ma avete scritto assunto delle chiami il lontano ben ancora che faccia di mamma se figlia con una mano facile tornare quasi io non So' carne 'e maciello, so' emigrante. E nce costa 'na lacrema st'America a nuje napulitane. Pe nuje ca ce chiagnimmo 'o cielo 'e Napule comm'è amaro stu pane. Classico Babbo Povero, Totò. La canzone napoletana non lo volevo mai più sentire, però questa canzone mi ha toccato troppo assai quando stavo. Saranno più di 50 anni, non si dice mai. Cacio, ma ti posso chiedere, ma perché non ti piace questa canzone napoletana? Ma perché non ti piace le canzoni napoletane? Cacio? Perché proprio per te, Vai. e poi dice perché tanti anni fa, quando ero un municipio, quando ero un municipio, mi piccato a Napoli. Quando tu c'è 13 anni tenevo. Ma una canzone napoletana con una buona mia, e mi rette 5 numeri, parecchio. Rette 5 numeri. Cioè, cucina mia, casa mia, ti faccio ricco, perché tu ci sta sempre un voto mio preferito. Ci sta sempre bravo, mi hai accompagnato da tutto parte e io ti voglio fare ricco. E beh, io che metto insieme quasi 5 numeri, sentivo una canzone napoletana. Non mi ricordo chi era, pare, pare Sergio Bruno, non mi ricordo chi era. Ma cantava così bene, cantava così bene, infatti l'anima era la sola rossa. E io scordai tutti i 5 numeri. E scordai tutto quanto, lo sapevo la scelta tutti e 5 e perdette la cinquina miliardaria, capito? E pensavo quello che tu sentivi, il canzone napoletana, ecco perché. Questa è la tua ragione. Con cosa ci pazzi? Boss, non mi preoccupate! Aspetta che sono frate che è rimasto lì. Vieni, ma pure tu parli. Ma io ti sempre parlato, boss, io sempre ci ho parlato, perché pure io sono napoletana. Come come ti chiama? Frank? Ma io non mi chiamo Frank. Io non sono nato in America, io sono nato a Napoli, da Sanità. In America mi hanno chiamato Frank, ma in realtà quando sono nato mamma mi ha detto non mi gira. E vai, vai! Se poi non succede, è che non si vede, non si vede, non si vede. È nato un creatore, è nato Dio, chiamammo, chiamaci, Signore, chiamaci. Se gira il mondo, se, se volta in giro, se adoriamoci giocone, adoriamo per pochi, io fanno ridere, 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 ridere come a te. attimo solo volevo ringraziare Trucco Margherita Bruni, grafica a cura di Piera Paribello, Carmen Percontra, Cristiano Oliviero, Nino Basile, Eliana De Rito, Francesco D'Angelo, Gino Patierno, Luisa Ciardiello, Marcella Ricò, Marco Stornaiuolo, Maria Antonia Castaldo, Patrizia Cosimo, Pino Silvestri, Reginaldo Carrino, Salvatore De Falco, Salvatore Minopoli, Tea Godino, Tony Del Prete, Umberto Del Prete, Umberto Tommaselli, Vincenzo Godino, Vittorio Piscicelli, Vittorio Vito Silvio, Tony Iazzetta, Le Popolane, Assunta Cantone, Giusy Castaldo, Lina Oliva e Nunzia Danna. E così è tutto. Ok. Ci siamo dimenticati di una artista importante, Marina Caramiello. Io, Lilia Marchi. E adesso passiamo a Giorgio Costa, Mimmo Piscicelli. Piscicelli. Ringraziamo anche assistente allo spettacolo Vincenzo De Luca. Audio e luci.